Pesalome ya bosome a mane le bongwe. Thapelo mo bolwetsing. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi. Go sego motho yo babalelang yo kwa tlase. Morena o tla mo thusa ka letsatsi la tlalelo. Morena o tla mmoloka a mo phedisa. O tla kaiwa yo sego mo lefatsheng. A ko o se mo neele mo keletsong ya baba ba gagwe. Morena o tla mooka mo diphateng tsa bolwetsi. O fetola bolwetsi jotlhe jwa gagwe mo bolaong. Ke rile, Morena, nkutlwele botlhoko. Fodisa mowa wa me, gonne ke go leofetse. Baba ba me ba bua bosula ka ga me ba re, o tla swa leng, leina la gagwe la nyelela. Mme ya re fa mongwe a tsile go ntekola a bui maaka. Pelo ya gagwe e kgobokanyetse dilo tse di bosula. E re a tswela kwa ntle a di bolele. Botlhe ba ba ntlhoileng ba sebelana ka game. Ba nkeleletsa bosula ba re, o tshetswe ke bolwetsi jo bo setlhogo. Mme jaanong yo namaletseng jalo ga nke a tlhola a tsoga. Tota le monna yo ke tsalaneng naye, yo ke mo ikantseng, yo jang dijo tsa me, o ntsholeleditse serethe. Mme wena Morena, a o ko o nkutlwele botlhoko. O ntsose gore tseo ke tle ke di ba busetse. Se ke itseng ka sona gore ke a go kgatla, ke fa mmaba wa me a sa ntudueletse, mme nna o ntshegeditse ka ke sena molato. O nkemisa fa pele ga sefatlhego sa gago ka bosakhutleng. A Morena, Modimo wa Israele, a bakwe go tswa bosasimologeng go ya bosakhutleng. Amen. A go nne jalo.